Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya adalah TNI Polri yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka santunan anak yatim piatu Desa Jeru, Kecamatan Turen, Kabupaten Malang, yang saya banggakan, sahabat Ansor Banser yang saya cintai. Cah Banser tak kandani daripada kayak umpel-umpelan kaya ngono lungguh kene rapopo. Begini. Cah mriki mawon. Tur Banser ora usah ngadep ya rapopo. Lungguh rapopo. Duduk aja Mas ini. Ingat, mereka datang ingin melihat wajahku, tidak ingin melihat bokongmu ya. Ini kok pergi mawon. Mas pergi mawon rasa Banser lu gue aja. Serta para hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat, warga masyarakat Turen rahimakumullah. Mangkat genduren disuguh susu. Hey wong Turen, I love you. Alhamdulillahirabbil alamin. Saya tadinya pesimis bisa hadir malam hari ini. Saya tadi jam 3 sudah jam 3 pagi. Saya baru tidur 1 jam. Tadi malam saya pengajian di Batu. Jam 2 saya baru tidur. Jam 3 pagi saya bangun karena harus ke bandara. Jam 5 saya terbang ke Jakarta karena hari ini ada agenda syuting dengan Mas Atta Halilintar. Baru selesai jam 12 siang. Kemudian agendanya jam 1 balik ke Jakarta. Jam 5 baru landing di Surabaya. Kemudian berangkat ke Malang, jam 7 saya baru mandi. Tapi udah sering ganteng. Baru kemudian berangkat. Jadi katpol dalu saya baru tidur 1 jam Pak. 1 jam. Jadi niku kula teng mobil niku tangi mergo mobil kula digebrapi jamaah rondo-rondo. Ternyata wis teko. Nah, saya sering ditanya, terutama sama anak-anak muda seperti sahabat-sahabat Banser. Gus, nopo wong kaya jenengan niku mboten kesel? Awan bengi esuk sore mlaku. Kula niku sekali mangkat 2 minggu baru pulang. 15 hari baru pulang. Nopo mboten kesel? Niki kula aturaken dalam rangka memotivasi anak-anak kita supaya menjadi orang sukses. Amin. Apalagi acara kita santunan anak yatim. Nah, akan saya sampaikan setelah kopinya datang. Kopi niku sae, tapi teng moto mboten apik. Ora percaya suntake matamu. Makasih ya Kang ya.
minggu anteng kopi ini tutup ping oren ya maklum moto ngantuk supaya orang ngantuk ngombe kopi riyen nggih mumpung kopi ini panas segera diminum karena saya punya prinsip jangan pernah kamu sesali kopimu dingin. Kenapa? Karena ketika hangat tidak pernah kau hargai. Kalau biasanya lah ngombe kopi ngoten iki kula wacake donga niki mang contoh ya ora apa-apa men kopine dadi tombo. Dongane napa? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'al hadzal ma' syifaan likulli da'in innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah mugi panjenengan dadosaken toya menika obat kagem saben-saben penyakit. Sesungguhnya engkau yang maha kuasa. Niki biasanya kula wacake Fatihah. Lah Fatihah niku ampuh. Salah siji khasiate Fatihah niku napa? Ana kopi panas mang wacake Fatihah ping 100 langsung adem. Ora percaya mang jajal nggih ping 100. Subhanallah, sangit tur pahit. Nah, sahabat Banjar, Bapak Ibu yang saya muliakan, ada sebuah peribahasa dalam Mahfudhun yang bunyinya adalah wa mal ladzatu illa ba'da ta'ab. Tidak ada kenikmatan, tidak ada kelezatan kecuali setelah bersusah payah. Onone wong susah, onone wong payah itu dalam rangka menggapai kemuliaan, menggapai kehormatan, menggapai kenikmatan. Makanya nggak akan seseorang itu merasakan sebuah kebahagiaan kecuali dia menapaki secara bersusah payah. Ewot ini ono polisi umpamane, Pak Kapolsek kuwi pangkate kompol. Niku melati siji niku kompol. Lak banser ngompol. Tapi apapun itu kula kali banser niku cinta. Cinta kula kali banser niku nopo? Hampir semua anggota TNI Polri niku SK-ne digadekke teng bank. Nggih. Banser alhamdulillah enggak ada soalnya nopo SK-ne ora payu. Enggak mungkin beliau mendapatkan kompol kalau tidak melalui proses yang panjang. Ono Pak Dan Ramil, pangkat mau apa Dan? Mayor juga. Oh kapten. Dan Ramil. Jadi Dan Ramil, Dandim, Pangdam. Lah dhuwur dhewe niku Panglima TNI, mudhun Kasat, mudhun meneh Pangdam, mudhun meneh Danrem, Dandim, dan Ramil, Gus Miftah dan Jogjaran. Gak mungkin kemudian oleh balok telu kalau tidak melalui proses yang panjang. Pun yakin mawon. Ono DPR pun di. Halo DPR. Ini ra nyogok toh. Gak mungkin seseorang kemudian duduk sebagai anggota DPR kecuali melalui sosialisasi yang panjang. Maka kok jenengan nyalon niku melewati proses sosialisasi, kenal karo masyarakat, itu mesti biayanya lebih murah. Mila lak jenengan pengen nyalon murah niku gampang kok. Benono pengajian jenengan kersa rawuh. Niku insyaallah biaya politiknya murah. Yang menjadi persoalan niku nyuwun sewu gelem mangkat ngaji yen ajeng pemilihan tok. Nah, niku mesti dadine larang. Soalnya nopo biasanya anggota DPR niku kurang ngajar, larepe nyalon ngaji, begitu dadi lali karo ngaji. Lah arepe nyalon sowan kiai, begitu dadi lali karo kiai. Suwe-suwe kiai mung dianggap kaya dong salam, kaya laos. Napa niku dong salam kaya laos? Ibarat wong ajeng masak sayur. Larep masak sayur dong salam karo laos niku digoleki dhisik dhewe, tapi begitu sayure mateng diguak dhisik dhewe.
Dadi lah arepe nyalon sowan kiai dhisik dhewe, begitu dadi lali karo kiai dhisik dhewe. Kan dancuk. Diri hari ini tadi ada Panglima TNI datang ke Malang, Pak Kapolri TB1 datang ke Malang. Mereka bisa mendapatkan pangkat dan jabat itu pasti melalui proses yang panjang. Pelajarannya apa jawaban? Sukses itu melalui banyak proses, tidak melalui banyak protes. Nah, orang kayak saya pengen memberikan dan mengedukasi masyarakat dengan semangat yang saya miliki. Kalau kan syuting kali Mas Afani ku podcast bahas tentang perdukunan. Tenan. Kita muridnya Samsudin kita. Saya Banser tak kandani. Orang ceritane Banser ngawal dukun. Milo kulo yakin sing ngawal Samsudin niku mesti ora Banser. Ora mungkin. Banser niku tugasnya ngawal kiai orang ngawal dukun. Beneran Dan? Iya. Delon tanya komandan nih. Nang yo wetengmu aja gede-gede, Bro. Karena ada penelitian di rumah sakit wong lanang lak wetenge gede biasa nih manue cilik. Tenang. Jadi proses panjang itu mau nggak mau harus dimiliki. Sama halnya ketika bangsa Indonesia dinyatakan merdeka 17 Agustus 1945. Berapa lama kemudian proses para pejuang melaluinya? 350 tahun. 3,5 abad. Dan itu bukan perjalanan yang murah, itu perjalanan yang mahal. Makanya semua fase harus diikuti, dianggap sebagai sebuah pembelajaran. Ini Mas Atau takon, Gus gak nginep di Jakarta. Waduh, ojo Mas, saya punya janji di Turen, malam hari ini saya harus ngaji di Turen. Apa gak capek? Ya capek. Tapi kemudian saya teringat, ijahad walat aksal fanadamatu limai yatakasalu. Bersungguh-sungguhlah dan jangan bermalas-malasan. Kenapa? Karena penyesalan bagi orang yang bermalas-malasan. Dan yang namanya penyesalan, Bu, digambarkan seperti blangkon yang saya pakai. Wong Jawa, wong Yogya nggih blangkon iku mesti bendole ning mburi. Niki maksudnya apa? Penyesalan itu tempatnya pasti di belakang. Kenapa? Karena kalau di depan namanya pendaftaran. Itu tenanan. Maka menjalani proses harus penuh dengan keikhlasan dan kesabaran. Bukankah Allah mengatakan dalam Al-Quran, wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahuddin. Ikhlas. Ini proses ikhlas ini panjang. Coba kamu lihat perjalanan Gus Miftah. Tahun 2000 sudah berkecimpung dengan dunia malam, dengan dunia hiburan. Ketemu dengan anak-anak lokalisasi prostitusi. Ketemu dengan anak-anak night club, karaoke, klub malam. Bertemu dengan para begengge, PKS, lonte, PSK kalau ke PKS gitu. Ketemu dengan mbak-mbak pemandu karaoke. Menawi teng Pantura namanya PK, pemandu karaoke. Sebelah wetan titik namanya PL, pemilih lagu. Menawi teng Yogyo namanya LC, ladies skirt. Kalau di Jawa Timur namanya Purel, perempuan rela diusel-usel. Kenapa? Karena mereka bekerjanya di puskesmas, pusat kesenangan mas-mas. Pekerjaannya apa? Karaoke. Katorok dibuka, oke. Proses panjang yang harus saya lalui. Baru kemudian tahun 2014 saya banyak mendapatkan undangan TV, tapi semuanya saya tolak. Saya nggak tertarik. Mbak Elsie bilang sama saya, "Bah, kenapa nggak mau diundang TV?" Ojo nduk. Kenapa? Ingat, saya tidak mau menjadikan kalian komoditas saya menjadi orang terkenal. Dan yang perlu kamu ingat,
Allah menciptakan Miftah tahun 2014 nih Mas. Saya bilang, Allah menciptakan Miftah tidak untuk menjadi orang terkenal, tapi untuk mengenalkan Allah kepada mereka yang belum kenal. Kalau kemudian akhirnya menjadi orang terkenal tahun 2018, mungkin Allah menghendaki supaya lebih banyak mengenalkan Allah kepada banyak orang. Dan ternyata terbukti. Dulu awal mula saya dicaci maki, sekarang hampir semua klub malam yang ada di Indonesia, Pak, ada lokalisasi telepon saya. Gus, bisa hadir nggak ke tempat kamu? Dulu mereka menolak, sekarang mereka mencari. Ya malah mau ngaku ganteng. Jadi gue ganteng loh bro. Neng wetengmu lho ya. Nanging kau wedi dibuka isine mung kaya pentil. Sama halnya, bangsa ini dijajah 350 tahun. Yang dikorbankan oleh para pahlawan apa? Oh, tidak hanya harta. Lanjutkan gue pengajian santunan anak yatim yang dituntut cuma satu, keluarkan hartamu. Dulu para pahlawan, kayak gerilyanya Jenderal Sudirman, coba. Ketika Jenderal Sudirman sakit, harus ditandu, melakukan perang gerilya, bahkan kehabisan uang ketika sampai Klaten, Jenderal Sudirman ngutus anak buahnya untuk mengambil perhiasan istrinya di Yogyakarta, dijual untuk apa? Untuk kemerdekaan bangsa ini. Ditandu Jenderal Sudirman. Dan Jenderal Sudirman orang yang luar biasa, Pak Dan Ramil. Apa rahasia hebatnya Jenderal Sudirman? Ternyata ada dua. Jimat yang digunakan oleh Jenderal Sudirman. Apa Gus jimatnya? Bukan keris yang belinya di Shopee, bukan. Nyetrum bukan, tapi jimatnya Jenderal Sudirman di dalam berproses untuk menjadikan bangsa ini hebat. Ternyata dua hal. Yang pertama, gentong. Ketika ditanya kok gentong Jenderal Sudirman, iya, karena saya nggak bisa lepas dari gentong. Kenapa? Karena saya selalu menjaga kesucian saya dengan mendawamkan air wudhu melalui gentong. Maka Jenderal Sudirman itu nyuwun sewu, setiap hari menjaga kesuciannya, menjaga dawamnya wudhu dengan gentong wudhu. Bila coba bocah-bocah banser arep ngepam ngaji wudhu, malah nguyuh ora cewek. Arep makan ngaji malah nguyuh sangune ilmu tutul ke tembok. Malah tutul ke tiang listrik. Jadi awak mungkin biar putih ini gara-gara nguyuh tutul ke tiang listrik adalah nyetrum dadi ireng kaya rupamu. Jenderal Sudirman wudhu. Ini menarik. Bahwa kemudian apa? Ketika kesucian seseorang itu terjaga karo Gusti Allah rasanya cedak. Lah Allah itu paling seneng karo wong-wong sing suci. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya Allah itu menyukai orang-orang yang bertaubat dan orang-orang yang bersuci. Makanya lak pengen uripe niku ayem mang jaga wudune. Ibu arepe sare wudu. Bapak arep kumpul karo bojone wudu. Lawakmu rondo nguyuh ora cewek ngeti-ngeti ngumpul kelon karo bojone. Lho hati-hati, bisa jadi keluarnya air mani tercampur dengan sisa air kencing kok jadi anak ambune pesing. Milo anakmu ngompolan. Mergo bapake ngompol sak nggon-nggon. Kulo niku paling wedi lek ngomong babakan uyuh. Soalnya siksa kubur paling abot niku salah sijine wong utang ora bayar, loro nguyuh ora cewek. Hati-hati lah kowe kabeh utang ora bayar nguyuh ora cewek. Niku siksa kubur sing paling abot. Milo kula tau cerita tentang YouTube nih kok. Kula sowan abah kula teng Lampung numpak kapal feri kebelet pipis kula mlebu toilet. Begitu nguyuh ora ana banyu. Kan aku andilau antara dilema dan galau. Mosok tak obat abit ki koyo cah turen. Akhirnya tak enten-enteni banyune ora metu ndak. Delalah kula kelingan ngesaki Sprite subhanallah. Kula cewek nganggo Sprite. Rasane tengkranyas ya Allah. Untung ora gelegeken. Ngono ki bojoku takon dirubung semut mboten mbah matamu.
Mila babakan bersuci niku betul-betul dijaga sama Jenderal Sudirman. Bukankah ketika Anda membaca kitab fikih, paling banyak bahkan mayoritas kitab fikih pasti dimulai dengan babut toharoh, bab bersuci. Karena nopo? Lak sesucimu ki ora bener, salatmu yo ora bakal ditampa. Mila mbiyen kiai kula abah kula niku pesen sederhana, Pak. Le, kowe lak golek bojo sing minimal tau ngaji kitab Risalatul Mahid. Wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adzan fa'tazilun nisa. Pesene kiai kula mung niku, kowe lak golek bojo sing tau ngaji kitab Risalatul Mahid. Soalnya nopo? Kok wong wedok iso ngaji kitab Risalatul Mahid, minimal kesuciannya terjaga. Karena dia tahu apa yang harus dilakukan ketika seorang haid. Bagaimana kemudian dia tahu keluar masuknya haid. Mila nyuwun sewu, kula lak takoni Gus. Kula ajeng poso lak biasanya ru'yatul hilal, melihat bulan. Nah, kula ngomong kudune sing mimpin sidang isbat niku mboten menteri agama, tapi ibu-ibu. Mergo ibu-ibu sing paling ngerti kapan datangnya bulan. Wong wedok dilawan ngerti niku. Ibu ki, mila kaya bulan wingi Agustusan banyak orang panjat pinang. Aku ngomong harusnya menteri nyuwun sewu Majelis Ulama Indonesia mengeluarkan fatwa bahwa panjat pinang itu haram. Karena yang benar itu dipinang dulu baru dipanjat. Saiki dipanjat dhisik baru dipinang. Yo akhirnya LKM dia lamar keri meteng dhisik. Mila lagune niku lagune Joko Tingkir tak dadekke syair yang lain. Ngomong ipit-ipit gorengan kopi diseret sapi, amit-amit bocah saiki durung ijab wis wani ngeloni. Lah gara-gara panjat pinang. Mila kudune pinang panjat. Jadi pesane kiai kula ben, kowe lah golek bojo, golek sing ngerti kitab Risalatul Mahid. Kuwi bocah-bocah baca sing durung rapi. Kowe tak rapi yo. Jadi apa-apa kudu padha karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kan rabi umur 20 tahun. Dadi lak kowe 30 tahun orang rabi kowe berarti bid'ah dolalah tur mesake. Iki ana serung rabi iki banser. Rupa-rupa kowe ngene yo payu lho alhamdulillah. Gusti Allah ki adil lho merongos-merongos ya payu ya liya. Kira apa-apa. Niki bapak ini ki jomblo. Iku kok penyanyi hadroh kok tua-tua lemu-lemu iso kok. Ya Allah. Ya sudah penyanyi hadroh pengiring kula iki bisane cili-cili ayu-ayu iki tua-tua ya. Tua-tua bajune abang. Kok keting aku. Iya tau ki lemu ami diketung. Ini jenenge hadroh boleh? Oh abdi kinasi. Api jenenge abdi kinasi. Ning wong ya lemu iki wae. Muga-muga ora rondo lah. Mboten rondo to Kang? Yuk. Alhamdulillah. Cakeme rondo kan. Yo banser ki niat ibadah lah rabi karo rondo wae. Kula rabi karo rondo ki ibarat numpak jaran nih. Kaya numpak jaran kan ora perlu mau ajari melayu dhewe. Kula rabi karo rondo gak ada malam pertama. Adanya malam terusan. Delalah sing lanang bujang, sing wedok rondo malam pertama kon. Sing wedok wis jawab wis tahu. Ya, inilah hidup. Hidup ini indah bila disertai dengan janda dan tawa. Oh, canda, oh canda. Mila bandara sa Indonesia ini sing paling disenengi karo wong lanang niku Bandara Surabaya. Bandara Juanda. Pak jenengan manduk-manduk meresapi ya Pak ya. Meresapi janda. Niki Pak Lurah nih. Lurah wetenge.
Desa Jero ngundang Gus Miftah, lurai lumayan gagah, ana gajah dolan ning belik senajan gagah manuke. Keting aku. Mosok mbak-mbake penyanyi langsung aja. Oh apa yo? Ketakon dhewe. Jadi wong ya, mulai ibu dijaga belajar Risalatul Mahid. Dan niku nyuwun sewu. Kudune wong lanang iki ya paham kitab Risalatul Mahid. Soalnya napa? Piye-piye wong lanang iki lah imam. Jadi kalau sampai istrinya tidak paham, kewajiban imam untuk mengajarkan kepada makmum. Jadilah bojomu kira ngerti Risalatul Mahid. Awakmu kudu belajar. Kula mbiyen tau takon kali iki kula. Piye? Kula lak wong lanang, ngopo kula latihan belajar Risalatul Mahid? Kula sampai bojomu sesuk ora ngerti Risalatul Mahid sing dosa kowe. Mila kowe kudu belajar, lak bojomu ra iso, kowe sing ngandani. Coba. Banser duwe bojo radong mandi besar umpamane. Tak cilaka kowe. Bojomu bar makloni moro-moro mlaku-mlaku ning pasar. Ndelalah rambutnya rontok ning dalan urung mandi, urung junub. Sesuk rambutnya protes ning padang masyar. Gusti kula protes kalau rambutnya wong niki. Lah napa? Aku mbiyen bar diajak kelon ora ngadus wis minggat tak kandhani. Rambutnya rontok ayo kowe. Mila beruntunglah sing gundul-gundul kuwi tak kandhani. Dadi lak mandi junub ora ketok tak kandhani. Lah sing cilaka lah aku, Mas. Pengajian rambutnya umpamane teles cie bar kelon cie. Lah ngono iki cilaka. Oke, Pak Lurah niki enak ra ketok iki ra mandi bujur kira-kira lah aku ketok Pak Lurah. Padahal piye aku teles seminggu rong minggu ra tau mulih. Lah kelonku kapan? Ayo. Untung penyanyi ini tua-tua lemu-lemu. Adem nuwun Bu. Alah gayane dolanan HP. HP-ne cross yang gaya. YouTube Music adalah aplikasi musik. Dan dengan Music Premium, inilah portal untuk mendownload lagu dan dengarkan kapan saja, offline. Lakukan sesukamu setiap saat. Gaya. Melas temen. Ya muga-muga penyanyi ini sing lembu-lembu panjang umur. Dadi wong sak donya mati, penyanyi ini urip dhewe. Begitu tak lirik iki Allah wedake kandele 3 meter. Malah kaya gapura 17-an mlaku. Ono iki ya. Ya wis tuwa niki murah le paling wedak FIFA nomor 4. Apal lah. Kalau sing nom-nom iki larang minimal MS Glow. Sallu ala Nabi Muhammad. Niku Pak Kapolsek jajal. Dadi awakmu Pak Dan Ramil Banser. Wudu ben kaya Jenderal Sudirman. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Pak Lurah mangkat kerja wudu Pak Lurah. Enak Pak Lurah. Dadi ra gampang emosian. Ndelok rupa-rupane kawur kasin ku ra nesu. Wudu dhisik. Lah kula niku biasa, larepe turu wudu. Lah ibu-ibu wudu dhisik sadurunge turu ala ngantuke ilang. Lagi moto apa lho. Diajak ibadah malah ngantuke ilang. Ibu-ibu, begitu bojone mlebu kamar takoni, "Mas, wudu dhisik." Ora aja kalon karo aku. Oh. Ning yo wong turen mau ngono langsung oke aku golek liyane. Codot dilawan. Ini sederhana Pak, tapi ini dalam rangka menjaga kesucian kita. Mila dijogo tenanan iki. Nomor 1 Cinta Sudirmanmu apa le? Wudu gentong. Nomor 2 rahasia proses ampuhe Jenderal Sudirman niku napa dadi wong ampuh. Kenapa kok sampai wani gerilya padahal nyuwun sewu. Lah didelok Jenderal Sudirman itu kan usianya tidak panjang. Enggak sampai 40 tahun, Pak. Tapi nyuwun sewu namanya kondangnya kaya ngoten Pak, masyhur kondang ngaloko. Lah kok piye? Padahal umurnya enggak panjang. Kenapa? Mergo ampuh. Ternyata rahasia ampuhnya Jenderal Sudirman nomor 2 adalah tolong lihat jari saya, jangan lihat cincin saya.
Ngomong pamer tak ajar. Copot tak izin. Kok mudah-mudahan lali kepiye ta iki? Ya tanggo meneh. Pengajian amplop tipis kelangan cincin aku. Bahaya. Pak Lurah gelange ranting. Mati ini kita lurah mantan preman nih. Ya lebih lu apik mantan preman Pak Lurah ya daripada mantan kiai Pak Lurah. Pak Lurah paling asma sih Pak Lurah. Oh Edin, jenenge Edin, Edin Saladin. Oh Bim Salabim dengan Pak Lurah. Sudah berapa tahun jadi lurah Pak Lurah? Oh 2 periode loh, lumayan loh. Tangan Dani Pak Lurah, mergo aku kenal karo awakmu. Sanggon-gon ki ana lurah, kok urusan masalah karo polisi niku biasanya penyakitnya mung siji Pak Lurah. Nguntal dana desa. Lho, kula ngomongin Pak Lurah iki slamet ngono. Dana desa to mriki pinten Pak Lurah? Oh, senengane rondo. Oh ya perangat mau lho. Padha. Lurah jujur biangat iki. Kula mboten seneng dana desa, senenge rondo. Dancuk. DPR langsung bisik-bisik, aku ya. Semoga-moga selamat ya Pak Lurah ya. Oh, dadi lurah iki ya nyuwun sewu. Lah berprestasi, ojo ngarep-ngarep dipuji, salah siap-siap dicaci maki. Paling ngabot itu tugasnya Pak Lurah lah, ono bantuan-bantuan dari pusat. Wes paling ngabot, mesti dicurigai Pak Lurah. Begitu ono Covid, ono BLT, bantuan langsung telas. Lah sing dicurigai mesti lurahe kok. Alah paling sing entuk BLT mau dulur-dulure lurahe dhewe ngono kok. Dicangkeme wong-wong kuwi lho Pak Lurah ngene. Jadi yang kedua, Jenderal Sudirman jadi orang hebat itu rahasianya adalah menjaga sholat 5 waktu, sholat di awal waktu, krungu dan mangkat. Niku Jenderal Sudirman. Nah, ternyata nopo 2 hal yang dianggap sepele ini merupakan rahasia dari kehebatan Jenderal Sudirman. Awake dhewe iki ngene ya, terutama iki evaluasi wong NU lho. Awake dhewe soal-soal iki sembrono, senengane ngulur-ngulur waktu itu. Menurut jujur mawon, rata-rata wong NU niku kaya awake dhewe niki. Kadang-kadang rada sembrono. Lah soal tertib waktu sholat itu kadang-kadang orang-orang non NU atau mawon lah. Itu biasanya lebih tertib. Lah awake dhewe kadang-kadang sembrono, mundur-mundur. Ayo duhur jam 12. Sepung asar setengah 3 kok. Jam 2 baru sholat asar. Baru sholat duhur. Lah ini nyuwun sewu. Ini tentunya kalau kemudian kita mengaca dan belajar dari Jenderal Sudirman, ora kena ngono kuwi. As-sholatu fi awwali waqtiha. Maka kemudian kita diingatkan, idza ahabba abdi liqa'i fa ahbabtu liqa'ahu. Ketika seorang hamba cinta ketemu dengan aku, kata Allah, fa ahbabtu liqa'ahu, maka aku cinta ketemu dengan hambaku. Wa idza kariha liqa'i, dan ketika seorang hamba benci ketemu dengan aku, fa karihtu liqa'ahu, aku benci ketemu dengan hambaku. Maka dalam hadis yang lain Allah mengatakan apa, hadis qudsi, ana inda dzanni abdi bi, aku itu sesuai dengan prasangka hambaku. Kowe oleh seneng karo rondo Pak Lurah, tapi masalah salat dijogo Pak Lurah. Rondo ya rondo, salat ya salat Pak Lurah. Ngono ya ngono, tetap salat minimal STMJ Pak Lurah. Salatnya terus, maksiatnya jalan Pak Lurah. Loh, sing paling bahaya ki apa? Maksiat jalan tapi ra tau salat. Mila kula pesen kali bocah-bocah klub malam niku napa? Jangan berhenti sholat walaupun kamu masih ahli maksiat. Kalau kamu masih seneng maksiat, jangan berhenti sholat. Tetaplah sholat walaupun kamu ahli maksiat. Kalau bahasanya Pak Kapolsek barangkali amar ma'ruf nyambi mungkar. Nyambi.
Loh, yang menjadi persoalan apa? Kemungkaran kita lakukan, tapi perintah tidak pernah kita jalankan. Loh, kalau umpama Pak Lurah seneng rondo, toh nyuwun saya lah jujur yo, mau limo apa kuwi maling, main, madon, madat, apa meneh, mabuk. Iku tak takon, sing iso dihalalke mung siji ya. Medok ya rondo ki mau. Loh, lah pengen ngerti carane ya japri aku. Are you ready? Anda nih wetenge lemu ngacengan. Ya Allah, aku seneng Pak Lurah jujur nih, seneng aku. Tetaplah jujur Pak Lurah. Ingat, jujur itu ada dua Pak Lurah. Jujur ayam sama jujur kacang hijau. Bubur ki sing turu kaya bubur. Kasur ki sing manah kayak kasur. Busur ki sing wedakan wong wedok kuwi lho. Bubur ki sing nulis kae lho, papan tulis. Halah, Lurah iki nakal tapi jujur. Rasa ngaku ketok rupamu. Ini lho, jadi pejabat iki kaya Pak Lurah gitu. Aja baperan. Lurah kadang-kadang dikritik nesu lan desa itu. Saya bener ki lu kayak Lurah ini, ora baperannya Pak Lurah ya. Oh bapak dipikir, Pak Lurah jangan mikir omongan orang. Kenapa? Kan orang lain saja ngomong nggak pakai mikir. Lah saiki ibu-ibu ki lucu, kancane gawe posting status, tersinggung. Wong ya teko iki. Biasanya jilbabe pink. Sing jilbabe abang insyaallah luweh parah. Lawang kancane gawe status WA kok tersinggung. Maka ingat, kalau ada orang posting status kamu tersinggung, bukan postingannya yang salah, tapi hatimu yang bermasalah. Ya saja. Kayak aku mau gawe konten karo Mas Atta Halilintar, tak posting di Instagram. Tak posting. Aku mau guyon karo Atai. Mas Atta, kalau kamu minta doa, kamu minta doa apa? Anti bacok apa anti miskin? Nah, Atta Halilintar jawab, ya anti miskin saja Gus, biar bisa membahagiakan anak dan istri. Betul tak? Anti bacok, anti duit. Merongos. Pengiriman cepat gratis ongkir. Pengiriman cepat gratis. Bener-bener dukun suara aku, Pak. Orang ajar lah. Saiki ki sing ngampuh, lah wong sing duwe duit. Lah kowe duwe duit insyaallah kebal, minimal kebal hukum tak kandhani. Mila diduti menangan tak kandhani. Ya Pak Lurah yo. Anda niki lho ahli maksiat jujur seneng. I love you full Pak Edin. Endi bojone Pak Lurah iki? Endi bojomu Murah? Oh neng omah, pantesan ngomong-ngomong rondo bojone ra digawa kok. Ya, semoga-moga bojone nonton YouTube ya Allah. Alhamdulillah. Ya diselingi selawatan yuk. Kerja. Ora udat-udut. Abdi kinasih, ayo kerja le. Selawatan. Ngersake lagu napa Bapak Ibu? Oh, Pak Lurah ya, Pak Lurah ngejak lagu napa Pak Lurah? Joko Tingkir. Ya Allah, ya Allah. Ya Joko Tingkir versine Gus Miftah ayo. Isine selawat kebangsaan, tapi lagune Joko Tingkir. Jangan serasa ribut masalah lagu Joko Tingkir. Lah kula takone serap apa? Oh nyatane gara-gara lagu Joko Tingkir malah Joko Tingkir terkenal loh. Loh, kan di cacarang akhirnya ngerti oh Joko Tingkir ku ulama toh. Wingi ra ono sing ngerti. Begitu ono lagu Joko Tingkir malah wong penasaran akhirnya golek googling siapa Joko Tingkir. Oh Joko Gose. Wow, nang malah aku. Tajar loh. Aku kaget. Welek ngeyel. Nyatane gara-gara lagu Joko Tingkir alhamdulillah akhirnya Joko Tingkir jadi viral terkenal. Awake dhewe ngerti Joko Tingkir niku sinten. Joko Tingkir dadi raja. Joko Tingkir dadi raja teng Pajang. Muridnya Sunan Kalijaga bergelar Sultan Hadiwijaya. Tapi kan ngenyek Gus Joko Tingkir ngombe dawet. Loh, malah justru kuwi bener zaman Joko Tingkir biyen onone mung dawet. Ya ana dawet. Lah saya kira sing ngenyek iki lah Joko Tingkir ngombe ciyu. Lah kuwi ngenyek.
Ngapa? Aku ki cek nerangke kekrek lho kowe. Ngaget-ngageti wae. Aku ngerti lah, wong ngantuk ki emosian tak kandhani. Tur melodine wae aja originalan. Aku iki dudu penyanyi dangdut. Dikombinasi karo liyane karo kendang. Jal kendang iki tak burine piye? Kendang iki lho. Tuh darung ngono kae. Entek edite. Rasa ngaku ketok rupamu kaya kotak infak kok. Aja kaya dangdutan nih, ya di melodi ndok kaya iki liyane normal, iki origin iki melodine wae. Aja malah kok buka titik, jos. Nyenjek lah kapolsek. Kapolsek rawani karena aku kapolsek pangkate kompol, aku AKBP kok. Kan aku AKBP, aku kiainya Bapak Polisi Modar kowe. Masyarakat sing fair ki, kula ra seneng masyarakat tuh gak objektif. Mosok wingi kanca kula anake polisi, mangkat sekolah dilokke, sambu. Salahe apa? Kesalahan sambu itu kesalahan oknum personal seorang anggota